Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa video-na, angni bimingko Lewis D Sangma minga aro na·simangna anga English grammar class-ko ra·enga. Indiba da·alde anga na·simangna English grammar class-ko ra·jawaha, uni palo anga na·simangna ga·sugipa aro nangchongmotgipa topic-ko anga na·simangna ra·baha, uara maia self introduction ba an·tangni gimin aganani. Maichi English-chi. Anga na·simangna video gimikon Garochi talatgen. Indiba jekon an·ching English-chi agane self introduction ka·na nangachim, uakode English-chi agane mingna na·simangna skiatgen. Uni gimin an·ching da·o joljol video-na re·bana. Da·ode ia self introduction-ni nangchongmotako ba uni gamchatako an·ching niatnamo. Self introduction-kora an·ching ina nanga, mongsongbate an·tangko introduce ka·ani. Jekai na·a interview-na ba job interview-na na·a nangni kam galani ja·manna interview-na re·angon nangko uno interviewer ba interview ra·gipa nangko sing·naba dongamo. Introduce yourself ine mingna aganaba donga. Unode na·a maiko nanggen, ia self introduction da·o angni skiatnagipako na·a nanggen. Uni gimin iakode an·ching skirana nangchongmota. Uasan ong·gija na·a college-ona re·angaha, college-o nangko fresher day manio nangko agangen, nangni gimin introduce ka·bono. Unode ia tips-rangko da·o angni skiatnagipako na·a nanggen. Uasan ong·gija nangko basakobade badiaba maniaona nangko invite ka·naba dongamo. Invite ka·ato nangko, na·ade totally unode an·tangko na·a self introduction ka·na nanggen. Uandake self introduction-kode an·ching bang·bata somoion, bang·bata occasion-on an·ching ia self introduction-kode nanga. Uni gimin da·o an·ching ia self introduction-ko name skirangnamo. Da·ode ia self introduction ka·anio an·ching skanggipa maiko nanggen, greetings-ko nanggenmo. Da·ode ia greetings-ara formal aro informal donga. Da·ode anga na·simangna formal-ko skiatnamo. Formal-o an·ching maidakgipa kattarangko jakkala, formal-o an·ching hello. Ia hello kattako jakkala. Ia hello-de formal-ba ong·aia, informal-ba ong·aia. Indiba bang·bata changon ia hello-kode formal-o jakkala. Aro uandake good afternoon, good morning, good evening, ian dakgipako an·ching somoini kri jakkala. Pringo ong·genchim ong·a ong·ode good morning, salo ong·genchim ong·a ong·ode good afternoon, dake mingna attamo ong·genchim ong·a ong·ode good evening ine mingna. Aro uasan ong·egija mingsa good day ineba jakkalamo. Hello, good day ine mingna. Ia good day-de an·ching je somoioba jakkalna man·gen, pringo ong·genchim ong·oba, na·a salo ong·genchim ong·oba, evening-o ong·genchim ong·oba ia good day-kode an·ching jakkalna man·a. Dake mingna ia formal-kode niaha. Da·ode an·ching ia informal-o maidakgipa kattarangko jakkala. Informal-ora an·ching hi, hey, what's up, yo, ian dakgipa kattarangkon an·ching informal-ode jakkala. Da·ode ia greetings-ni ja·mande an·ching maiko agana nanggen, ultimately an·chingni bimingkode aganchengna nanggenmo. Maina iara self introduction, uni gimin an·chingni an·tangtangni bimingkode aganchengna nanggen. Ia bimingkora an·ching maidake agana gita man·gen, an·chingni skangoni jakkalronggipa gita maidake, I am Lewis, ba I am Lewis D Sangma, ba my name is Lewis D Sangma. Indake mingna. Ba na·a banoba large gathering-o mo, large gathering-o ba mande bang·ao na·a aganenga. Unode na·a hi, hello, this is Lewis D Sangma ine mingna na·a aganna gita man·gen. This is ine mingna nangni bimingko na·a aganna gita man·gen. Ian dakeba an·ching jakkalna gita man·genmo. Ian dake an·tangni bimingkode my name is, I am, this is ine mingna na·a agana gita man·gen. Aro uan dake na·a telephone-rango golpoengamo, phone-rango golpoenga. Phone-o golpoangode na·a aramse neng·grae maidake agana man·gen na·a, my name is Lewis D Sangma ba this is Lewis D Sangma. Hello, hello, this is Lewis ine mingna na·a agana gita man·gen. Dakeming bimingni ja·mande an·ching maiko agana gita nanggen, location mo, geographical location, na·a bano atchiaha, na·a bano dal·aha, dakemingna na·a bano poraiaha, ua gimikko na·a agana gita nanggen. Jedakode nangko knaenggiparang uigenmo. Dakemingna an·ching location-ko aganon normally maidake agana, I am from ine mingna aganamo. I am from Tura, I am from Ampati ine mingna an·ching normally agana. Daken dake aganjagenchim ong·ode maidake an·ching aganna gita man·gen, I am Garo inemingna na·a aganna man·gen, na·a Garo Hills-ni a·palo donggenchim ong·ode, I am Garo inemingna aganna gita man·gen. Unon nangko normally maidake nangko knagiparang ma·sigenok, o, bide Garo Hills-ni inemingna nangko ma·sigenok mo. Indakemingna ianoba mo, location-oba nangni, na·a banoba na·a ia Meghalaya-oni a·palo mo, bewal chel·kale donggenchim ong·ode na·a maidake aganna man·gen, I come from Meghalaya inemingna na·a aganna gita man·gen. Ba na·a indake aganna sikjagenchim ong·ode na·a indakeba aganna man·gen. I was born and raised in Meghalaya mo. I was born and raised in Meghalaya. Indakemingna uade na·a ia biapon atchiaha, indakemingna ua biapon na·a songdonga. Uko na·a indake miksonga ong·ode na·a indake aganna man·gen mo. Indakemingna na·a ia biapo atchiaha, indiba na·a banobasa dal·ska mo. Banobasa na·ara songdongemingna dal·aha mo. Unode na·a indake aganna man·gen. I was born in Meghalaya, but raised in Assam inemingna na·a aganna gita man·gen. Na·a Meghalaya atchiaha indiba na·a nang·ni dal·ara Assamo dal·aha mo. Indake na·a aganna man·gen. I was born in Meghalaya, but raised in Assam. Indake aganna man·gen mo. Ba na·a name specific ong·emingna aganna sikjaenga mo. Specific ong·e aganna sikja ong·ode na·a maidake aganna man·gen. I belong to Garo tribe. Ba I belong to Garo community inemingna na·a aganna gita man·gen. Maina uara Garorangko denote ka·a, automatically Garorangara bano donga pangnan, Meghalayao donga, bang·bata Meghalayao donga mo. Unigimin gimikan I belong to Garo community ine agangenchim ong·ode uan Meghalayakon chanchiaigen mo. Indakemingna indake location-rangkode an·ching aganna nanga. Indakemingna ia location-ko aganani aro bang·a, nang·ni poraia aganna am·genchim ong·ode na·a maidake aganna man·gen. Na·a ianon atchiaha, ianon poraiaha inode na·a aganna man·gen. My native place is Meghalaya, where I have done my high school inemingna na·a aganna gita man·gen mo. Na·a high school-koba unon na·a dakman·aha inemingna na·a aganna gita man·gen. Indakemingna ia an·ching location-kode niaha, indakemingna location-ni ja·man an·ching joljol maiko nina, position mo. Da·o ia position-ara an·chingna bilongen an·ching mai ong·enga da·o mo, uko an·chingko mesokna gita ia position-kode an·ching aganna nanga. Na·a student ong·ode student, na·a maiba kamko ka·genchim ong·ode na·a ua kamko na·a aganna gita nanggen. Da·ode na·a student ong·genchim ong·ode na·a maidake na·a an·tangko agangen, I am a student of, inemingna nang·ni college-ni bimingko na·a aganna nanggen mo. Ong·jaoba na·a indake aganna man·gen, I am studying in indakgipa college-o, which is affiliated to, nang·ni college badiaba university-o affiliated ong·a ong·ode na·a ua affiliated ong·gipa university-ko na·a aganna gita man·gen mo. For example-na, I am studying in Don Bosco College, which is affiliated to NEHU University inemingna na·a aganna man·gen. Ba normally, I am a student of Don Bosco, which is affiliated to NEHU University inemingna na·a aganna gita man·gen. Ba nang·ni particular course-ko na·a aganna sikgenchim ong·ode na·a indake aganna man·gen. I am studying BA degree in Don Bosco College inemingna na·a specific ong·emingna na·a course-ko na·a aganna gita man·gen mo. Indakeming na·a student ong·ja mo, student ong·ja, na·a maiba kamko ka·enga. Maiba kamko ka·a ong·ode na·a dingtang dake aganna nanggen mo. Na·a, for example, na·a teacher ka·enga mo. Teacher ka·a ong·ode na·a maidake aganna nanggen. I am a teacher at school-ni biming mo, ba for school-ni biming. Iano an·ching mamingkoba gipin preposition-rangko on·jawa, an·ching at ong·jaoba for-ko on·na nanggen mo. Ino in-rangko on·eming of-rangko on·a ong·ode, uade grammar mistake ong·gen mo. I am a teacher at Saint John Mary Vianney ba I am a teacher at, indakemingna indakgipa bimingrangko, school-ni bimingko na·a aganna nanggen mo. I am a teacher for school-ni bimingko na·a aganna nanggen. Uandakesa na·a an·tangko introduce ka·gen mo. Ba na·a indake I am a teacher ine aganna sikjagenchim ong·ode maidake aganna nanggen na·a, I work as a teacher at inemingna aganna nanggen. I work as a manager for, indakemingna ua company-ni bimingko agana gita nanggen mo. Indakemangna an·ching da·o qualification-ko nina mo. Ia qualification-ko an·ching mai dakgipa self introduction-o bang·bate nanga. Iakora an·ching job interview-o na·a jensalo job interview-na re·anga mo, uno na·a self introduction ka·aha, unode na·a ia qualification-ko agana gita nanggen mo. Maini a·sel uara na·a job-na galoan, na·ara maiko on·e galpaenga, application on·e galoan, na·a resume tariemana galenga mo. Ua resume baksa na·a jensalo interview on·a mo, unode na·a nang·ni qualification-koba na·a agana gita nanggen. Uni gimin ia qualification-ko na·a agana nangchongmota job interview-de mo. Da·ode ia qualification-ko aganon na·a ba nang·ni graduate matchotna am·engaha mo, nang·ni poria matchotna am·engaha, unode na·a maidake agangen, "I am about to graduate. I am about to graduate" inemna agangen mo. Ba na·a nang·ni BA graduate matchotmanaha mo. BA graduate matchotmanaha ode na·a maidake agangen, "I am a BA graduate" inemna na·a agangen mo. Na·a maina uko BA-ko na·a matchotmanaha, "I am a BA graduate." Ba na·a dingtangmancha nang·ni specific subject-ko na·a agana am·enga mo. Specific subject-ko agana am·genchim ong·ode, na·a uno matchotmanako na·a agangenchim ong·ode, na·a maidake agangen, "I have a Bachelor's of Arts degree in History ba in Political Science, in Economics" na·a jekoba agana man·gen mo. Indakemangna na·a da·o poraikuenga mo. Poraikuegenchim ong·a ong·ode na·a maidake agangen, ba maiba course-ko dakkuenga ong·ode na·a maidake agana nanggen, "I am currently taking course in" subject-ni bimung mo. "I am currently taking course in Mathematics" ba subject-ni bimung, je na·a subject-ko dakenga uko na·a agana gita nanggen mo. Indakemang an·ching qualification-kode niaha, qualification-ni ja·man an·ching maiko ia an·chingni self introduction-ko me·subatatna maiko nina an·ching family mo. Family-ni agano an·ching, an·chingni nokdangni gimin an·ching adita information-ko on·a mo. Da·ode an·chingo normally adagipa, abigipa, nono jojong aro ama baba ia gimik donggenchim ong·a ong·ode an·ching maidake agangen, "I have a brothers, I have a sisters, I have mom and dad" inemna an·ching normally agangen mo. Indakemna iako an·ching galna sikgenchim ong·a ong·ode, iako agangija an·ching gimikko man·gope agana sikgenchim ong·a ong·ode, an·ching maidake agana man·gen, "I am from a family of four. I am from a family of five" inemna na·a number, na·songni nokdango baita sak donga mo, baita sak mande donga, uko man·gope na·a agana gita man·gen mo. "I am from a family of four, I am from a family of five" inemna. Indakemangna na·a nang·ko saksanko "I am" inemna aganjagenchim ong·ode indakeba agana man·gen na·a, "We are a family of four" ba "We are a family of five" inemna na·a agana gita man·gen. Na·a nang·ni siblings-ni gimin ba nang·ni nono jojong ada abirangni gimin na·a baita sak donga mo, uko na·a name, ango indita sak ada donga, indita sak nono jojong donga inemna na·a agana sikjagenchim ong·a ong·ode, na·a indakeba agana man·gen mo. "I am one of four siblings. I am one of five siblings" inemna. Iara maidake aganani pal ong·gen, "I have two sisters. I have one brother" inemna na·a aganani pal iara indake ong·gen mo. "I am one of four siblings" ba "I am one of five siblings." Na·songni noko baita sak, nang·ni nono jojong ada abi baita sak donga, uko man·emingna na·a ua number-ko on·eming na·a agana gita man·gen. "I am one of five siblings" ba "six siblings" inemna na·a agana gita man·gen mo. Ba nang·ni nokdango na·a saksasan demechik ba na·a saksasan depante unode na·a maidake agana man·gen, "I am the only child" inemna na·a agana gita man·gen. Unode sango siblings dongja inemna ching knagiparang automatically ma·sigenok. Indakemna family-ko niaha an·ching, da·o family-ni ja·man maiko nigen, uni ja·mande hobbies-ko nigen mo, hobbies. Ia hobbies ba an·chingna ia self introduction-o bilongen an·chingna ia me·subatata ia hobbies-ko an·ching aganode mo. Da·ode hobbies-ko aganon an·ching maidake agana gita man·gen, "I am good at football. I am good at playing guitar" inemna na·a agana gita man·gen. Ba na·a indakeba agana man·gen, "I am a big fan of football" ba "I am a big fan of guitar" inemna na·a agana gita man·gen. Ba indakeba agana man·gen, "I like to play football ba I like to play guitar inemna na·a agana gita man·gen ia hobbies-rangkoba mo. Indakemna ia da·ode hobbies-ko niaha, da·ode an·ching last maiko nigen, da·ode age mo. Ia age-kode an·ching a·bachengon agana nangachim, indiba anga uno jamangemingna, bukualemingna ia last-ona ra·baha mo. Age, an·ching normally maidake agana, age-o maidake introduce ka·a, normally-de, I am 25 years old, ba I am 24 years old, I am 18 years old, I am 20 years old inemna an·ching aganronga mo. Iade normally an·ching skangni jakkala gita. Indiba, inda iako galna sikgenchim ong·ode ba nang·ni bilsiko na·a specific ong·emingna agana sikjagenchim ong·ode, na·a indakemingna agana man·gen mo. I am in my early stage of teenager. Na·a teenager, na·a teenage-ni group ong·genchim ong·ode na·a indake agana man·gen. Na·a bilsi katani katana 12 ba 15-rang ong·genchim ong·ode na·a indake agana man·gen mo. I am in my early stage of teenager inemna na·a agana man·gen ba uno na·a bilsi 18-rang ong·angaha mo. Bilsi 18-rang ba bilsi 20-rang ong·angaha, uno maidake agana man·gen. I am in my late stage of teenager. Ba na·a bilsi 15-rang ong·ode na·a maidake agana man·gen. I am in my mid stage of teenager. Ba na·a adult mo, na·a bilsi 21, 22 ong·aha, uno na·a maidake agana man·gen. I am in my early stage of adult inemna agana man·gen. Ba na·a bilsi 25-rang gapangaha, unode na·a maidake agana man·gen. I am in my mid stage of adult inemna agana man·gen mo. Indakemna 30-rang ga·atapaha ong·ode na·a maidake agana man·gen. I am in my late stage of adult inemna na·a agana gita man·gen mo. Taimang ripengrang, ian video-de ro·kilaha da·alde, indakemna na·simangko ia video-ko chakchikgija bon·aona nianigimin anga na·simangko dingtangmancha mitelna gita namnika, dingtangmancha mitela. Aro uandake na·simangko indake mol·molatna gita sika, na·simang ia channel-ona gital re·bagipa mande ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·na aro like ka·na gualpanabe aro share ka·pabo mo. Indakemingna angni ia video-ko donna skang, na·simangko mol·molani, na·simangni re·mikkanganio, janggi tanganio aro pilak dakanio, na·simang ka·ding smite dongbo pangnan. Bye.